Naka-isolate na tawag ito. Elevated. Elevated. Elevated hiya kontra itong kalsada. Ini. Ano dudot ligid pa. So ini naman din Katugtubanhan. taragbunan pa ini amin din katugtuban ini kuan. Ngadto didto. Ini nga tanamay aton. So taragbunan pero gibalay ini tinagbunan na pag flooring nala. Amay ini. So dako ini hiya. Ada mama ko ana daw. Dali ay laday masakob kami nga dito ha. Pahin kita maagi. Sitok sina. Dito ko sina bagan open man. Adi ha. Kay may ini mga temporary la ini nga di. Pag amo ko tani magiging ko ani iya. Siling daw. Magiging amo na siling waray pa alkuba iton. So ikaw na pag alkuba kun amin yan siling niya ini. O karga di ting kahoy. Daki na ginasto kahoy pala. O amin yan ini. Ini din isa ko ba? Ini din duha kun ta ini nga kwarto ini. Din duha ini ka kwarto. So ato CR to CR CR ito sa parigusan. So amin ton. So ini din kukuha ng pen divide. Ihimo ang pen divide ini. Dako ini kay kun an sukuli ni kasi pasit ng kandana na didak kuan. Amin ti chakob. Amin chakob iton. So kitaan mo tinambakan na iton. Tinambakan na iton mas sa taas ini iton kalsada kan ini puno-puno puringan ami tungad to. So ato lihat dito unhan hiriman lihat tidahin portahan para na dito gawas sa kalima kuan tubig ami to manig gini kay may mga beam inihegbo kita may mga beam hiton kargado pa yung kahoy mga beam ito igbaw. So siguro mas maupay nga di pa huma para kamo nang bahala mag-design kung ano man ang iyo karayag nga kuan. Amin hiya. At iya bintana isa duha tulo 4 5 ganun. Ganun man iya. Amin ni pinakasuya binidin So amin dia pinakasuya ba. Kita amo ito hiya. May mga bimita igbaw. So ang plano din magkakamay ada pa ko na at di makin mano tiris betawag hini din ama da tiris ita may nakaabang pa ito di lang akuan karayag ni yung di may mga Parandilya. railings or ano ito yung design ito amin harapan ini adin ka naman adin baluto ni Ramano Prospe nakibutang kay waray pa man kuan ira ito yung baluto tatanggalin met ni ira so itatubangan bakante pa so amin tidak mga mangroves tidak ngadto kuanit ngadto loyo inin dagat iya masap tidak wala no Ayo ko na. ayaw Hinay father. si mama sige dito adi may pasada nga to na ini hapuan ato na pantalan karoy gayro mag-relax makadila ka mga pantalan seaport ba seaport amay to nga balay dida granite ato amutan namon soon to bi mo na kunta amay to granite ato adi didi adi kita bakadi na ni karayag ni magliaw-liaw marigo nga di pantalan na ini seaport so
seaport. At the Okay same, na natin malitoy. ito no, at the same time basketball court. Doon kita makita kanto na eh. So meron yan, daming tao din eh. Daming tao din eh, meron niya kay Mama Marico. Amit yan na, tidak. So ito. Amo na ating kalampong ha kita ha. Kita di dagat tadi. So ngadto dito ating pantalan dito. So karoyo kita Mister magtatampi daw. So amo ito tidak. Kita mo kada mano piyo balay ito man. Ato lawod mga kuan fish kids. So amo din ada. Ato pantat ko na ito pantalan na. Amo yan na kun harani nila ito pagkakaniya kuan pantalan or fishport ang tawag ito fishport ba seaport pala seaport amo ito ini naman hayo amo na street lining ato ha munisipyo street lining ato munisipyo. So balikon ta kita nakita ka amo ito ang grade pala green ito ito ba no kita agad mama mga kamanin pusong amo ito diretso ya kada man Kan naman, Nora. amo na kumbaga mapalit mo magkaharani ka mo didi nga hijilin at kada hijilin di pa ako nga era game babalay hindi nga may kotse din hiya amit kada hijilin ito man no unfinished building unfinished construction amo na to